פיין, אונז האלט מיר דא, די וואך איז פרשת וירא. פרשת וירא, נו וואס איז געשען פרשת וירא? אברהם אבינו מיט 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 I'm not even gonna go there. אברהם אבינו וויל מ'זאל רעדן פון פון tongue מיט מיט mustard. אבער so וואס איז פרשת וירא? די עקידה. עקידה איז א גרויסע זאך. אה, אונז גייען מיר רעדן, אונז גייען מיר רעדן וועגן סדום. די אמת איז, איך האב געטראכט, בכלל, איך וויל נישט commit ן נעקסטע וואך צו גיין ווייטער down this route, אבער ס'דא, ווען מ'לערנט ספר בראשית, מ'גייט אדורך ספר בראשית, דארף מען משים לב זיין צו די secondary characters, די supporting characters. ס'איז א מורא'דיגע, איך באמת, איך האב א שטארקע רצון אדורכצולערנען גאנץ ספר בראשית פון די פערספעקטיוו פון די supporting roles. So, ווער ווער זענען די supporting roles אין ספר בראשית? לוט? יא? מ'קען אנהייבן פון לוט? ניין. ניין. פרעה קומט אריין ווען ער קומט אריין. ער האט נישט קיין, ער איז נישט אויף די stage אלס די second act. אה. די עבד אין פרשת חיי שרה. יא, ס'איז די די ignore it. די עבד אין פרשת חיי שרה. הגר און ישמעאל. עשיו. לבן. זיי זענען, so, ס'איז א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך, so, אזוי, די center stage האסטו פארשטייט זיך, אברהם, יצחק, יעקב, מיט אלע אמהות, מיט די שבטים, זיי זענען center stage, יא, פון זיי רעדט מען, מען קערט וועגן זיי, זיי זענען די מעשה, און נאכדעם איז דא פארשטייט זיך די מענטשן וואס פאטשקענען מיט זיי, יא, אזוי ווי די ישמעאלים ביי מכירת יוסף, האבן נישט קיין supporting role, זיי האבן א specific, יא, אזוי ווי פרעה און אבימלך, מען נוצט זיי און מען לייגט זיי צוריק דארט אין די backstage, און איך רעד פון מענטשן וואס זענען דארט, זענען דארט די גאנצע צייט, אבער זיי זענען נישט, די קעמרע איז נישט אויף זיי, און און ווען מ'איז מתבונן אין דעם, און כ'האב לעצטע וואך אזוי איבערגעווישט, כ'וויל אביסל צוריקגיין צו לעצטע וואך דאס כ'האב געזאגט דארט, און מ'דארף עס אביסל אויסקנעטן, ווייל ס'איז דא, ס'איז, ס'מוז זיין א function פאר לוט, לוט קען נישט נאר זיין דארט פאר גארנישט, לוט ווען דו ווילסט מיך זאגן אז אברהם אבינו געהאט א cousin, האט ער געהאט א cousin. דאס איז נישט די נקודה. ער איז נישט נאר אברהם אבינו'ס cousin. ס'איז דא דא עפעס א א ער האט א function. ער האט א function אין די מעשה, ס'איז וויכטיג פאר די תורה, און so לאמיר מיטגיין, מ'דארף אביסל מיטגיין מיט לוט, און לאמיר באגלייטן לוט פון ווען ער גייט ארויף אויף די stage ביז ער, די צוויי פרשות, יא, לוט עקזיסטירט נישט פח ז. יעצט, די אמת איז, אלע די secondary מענטשן וואס אונז האמיר גערעדט פון, האבן א function ביי זייער עצם עקזיסטענץ, דאס דארף מען אויסרעדן. ווייל אויב דו ווילסט פארשטיין כלל ישראל, דו ווילסט פארשטיין די people, איז דארפסטו פארשטיין ווער אונז זעמיר, ווער שעיר איז, מען דארף דאך קענען אונזער שכנים, אדום, די בני ישמעאל, אדום, מואב און עמון, די מענטשן איז וויכטיג צו וויסן ווער זיי זענען, און פשוט וועגן דעם דארף מען זאגן זייער מעשה. אבער דאס justify ט נישט רעדן אזויפיל פון לוט. כ'מיין די לעצטע וואכעדיגע פרשה, מ'רעדט פון אברהם אבינו, לך לך, און מ'ווערט ווארעם פאר די זאך, און נאכדעם כדרלעומר, רבונו של עולם, איך זאג דיר די כדרלעומר איז א א געפערליכע, עס איז פשוט א turn off אינמיטן קריאת התורה, איך מיין ווער קערט וועגן כדרלעומר, דרייצן יאר, די פערצנטע יאר מרדי, און די גאנצע מעשה, איך קער נישט וועגן די מעשה. ס'איז בכלל נישט נוגע פאר מיך, ס'איז נישט וויכטיג פאר מיך יעצט, איך בין נישט אין די zone פון כדרלעומר יעצט, יעצט וויל איך הערן וועגן ברית בין הבתרים, וועגן ברית מילה, די זאכן קען מען רעדן וועגן, איך וויל סאך אפילו הערן וועגן הגר ווי כדרלעומר. אבער ס'איז דא א גאנצע פרק וואס רעדט וועגן א מלחמה, ארבעה מלכים את החמשה, און אברהם אבינו, און די גאנצע מעשה, און און מלכי צדק, ס'טוט זיך דארט א אינטערעסאנטע מעשה, וואס וואס איז וויכטיג די מעשה? ווער דארף עס? די וואכעדיגע פרשה, די וואכעדיגע פרשה איז דא א ריזיגע מעשה וואס איז דא, ס'איז תופס א ריזיגע מקום. so, לאמיר לאמיר אביסל אריין zoom ען אין דעם לוט סדום package. Okay, so פארשטייט זיך כדרכינו, אונז גייען מיר נישט commit ן צו געפערליכע סדר, אבער מען גייט גיין, מען וועט גיין, מען וועט אנקומען, מען וועט צוריק קומען, פיין. לוט קומט ארויף אויף די stage צוזאמען מיט אברהם אבינו, זיי ביידע קומען אן צוזאמען, זיי גייען ארויס פון חרן, און לוט באגלייט לך לך מארצך, און וואס שטייט ויקח אברהם את שרי אשתו ואת לוט בן אחיו. ואת כל רכושם אשר רכשו ואת הנפש אשר עשו בחרן, און פיין, וילכו ארץ כנען. דאס איז לעצטע וואכעדיגע פרשה פון א פרשה, לוט גייט צוזאמען מיט אברהם. so כ'האב לעצטע וואך געזאגט אז אויב די follow סט די רכוש פון לוט איז דאס זעט אויס ווי די מעשה. די מעשה דא, אויב מען וויל עומד זיין אויף די נקודה פון לוט, דארף מען focus ן אויף די רכוש. יעצט לאמיר לאמיר זען וואס איז דא געשען. וואס איז געשען איז אז זיי קומען ביידע צוזאמען, זיי זענען נישט קיין גבירים, יא? זיי קומען ביידע צוזאמען פון חרן. פיין. זיי גייען ארצה כנען, פיין, okay. האבן א מעשה דארט אין מצרים, און נאך די מעשה מיט מצרים, איז אברהם אבינו ווערט רייך, ואברם כבד מאוד במקנה בכסף בזהב, און וגם ללוט החולת אברהם אז אויך היו צאן ובקר ואהלים, איז יעצט וואס איז געשען איז, זענען געווארן רייך, די רגע זענען געווארן רייך, ביז דעמאלטס קענען זיי גיין צוזאמען, זיי קענען אלעס טון, פארקערט, און לוט גייט מיט מיט אברהם ווי ער גייט, די רגע זיי מאכן געלט, און לוט האט געלט יעצט קענען זיי שוין נישט זיין צוזאמען, פארוואס נישט? די לאנד, וואס שטייט דא אין די פסוק? ולא נשא אותם הארץ לשבת יחדיו, כי היה רכושם רב, ולא יכלו לשבת יחדיו. די רכוש איז געווען צו גרויס, און מיידל האבן נישט געקענט זיין צוזאמען. וואס איז מיר מעשה דאס? פארוואס נישט? וואס צאן ובקר? מען רעדט פון open field. וואס איז די פראבלעם? די קענען נישט זיין צוזאמען? איך בין דא און דו ביסט דא. וואס הייסט מיר קענען זיין צוזאמען? מיר זיין צוזאמען? קען זיין דא און דו דא און איך דא. ס'איז זייער funny. ס'מוז זיין אז די פראבלעם דא איז נישט געווען, יא, די פראבלעם איז נישט געווען מיט מיט די מיט מיט space, יא, דא דא א פראבלעם אין Indian, ס'נישט דא קיין פראבלעם מיט space. די און און ווען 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 ס'איז דא א פראבלעם מצד די agreement פון די מענטשן, איז דעמאלטס איז איז נישט קיין חילוק ווי גרויס די לאנד איז, אזוי ווי שטייט אין משלי און אזוי ווי די וועלט זאגט, אזוי ווי די גמרא זאגט אז יא אז אמאל איז מען געווען אויף א קליינע אויף א אויף א שפיץ מעסער און היינט קען מען נישט זיין א גרויס הויז, איז דאס איז די, יא דאס איז די נקודה. so די געלט, די רוים, יא יעצט, יא די מויל שלאס, כידוע, יא, so דאס איז וואס חזל זאגן, יא וואס קומען דא חזל אריינפילן? חזל קומען דא אריינפילן די פראבלעם, ווייל ס'קען נישט זיין, חזל bother ט די פראבלעם, ס'קען נישט זיין אז אברהם און לוט די רוים האבן א fight און וועגן דעם קען מען נישט וואוינען צוזאמען, אברהם אבינו האט עפעס א פראבלעם מיט זיינע שכנים, אברהם אבינו איז דער מין מענטש, ס'איז בכלל נישט, ס'מאכט נישט קיין sense. ס'מוז דא זיין אז ס'איז דא עפעס וואס איז דווקא connected מיט די פאקט אז ס'איז געווען רכושם רב און יעצט וועגן דעם קומען זיי זיך נישט אויס. so די געלט האט דא געמאכט problems. וואס איז געשען איז אברהם אבינו האט געזאגט פאר לוט זיי געבענטשט. און לוט, וואס האט לוט געטון? אברהם אבינו האט אים געגעבן די option ווי צו גיין. ווי איז לוט געגאנגען? לוט איז געגאנגען קיין סדום. פארוואס איז ער געגאנגען קיין סדום? פארוואס? וירא את כל כיכר הירדן כי כולה משקה. ווייל ער האט געזען אז ס'איז א רייכע פלאץ. ס'איז דא דארט א גרינע פלאץ, א רייכע פלאץ. פיין. איז again, די גרין און די רייכקייט און די געלט איז געווען וואס האט געשלעפט לוט קיין סדום. דאס אויכעט, יא, מען רעדט נישט נאר די געלט איז געווען א סיבה פארוואס איז געווען א fight, די געלט איז געווען א סיבה פארוואס לוט האט אוועק געמופט פון אברהם, און די געלט איז אויך די סיבה פארוואס איז געגאנגען קיין סדום וויסענדיג אז ס'איז געווען א רשעים. די פסוק זאגט דא ואנשי סדום רעים וחטאים לה' מאוד. ס'איז געווען א שלעכטע פלאץ, און מיט דעם אלעם איז ער דארט געגאנגען. פיין. יעצט, so, לוט גייט קיין סדום. נאכדעם איז ווי כדרלעומר מיט אמרפל קומען ארויף אריין אין דעם picture. און דארט איז דא א מלחמה. יעצט עס זעהן ביי די מלחמה, איז סדום געווען זייער א רייכע פלאץ. כל כיכר הירדן כולה משקה, איז געווען א רייכע פלאץ. און מען זעט ביי די מלחמה ווען די חברה האבן געפייט איז די געלט ויקחו את כל רכוש סדום ועמורה ואת כל אוכלם וילכו ויקחו את לוט ואת רכושו. וישמע אברם כי נשבה אחיו. יא? זייער אינטערעסאנט. so ס'איז מודגש דא אז מ'האט גענומען די מענטשן, מ'האט גענומען זייער געלט. און וואס איז געשען ווען אברהם אבינו האט געדאס? וישב את כל הרכוש, וגם לוט אחיו ורכושו ישב. יא. יא. מ'וועט באלד צוקומען. איז פיין. יעצט לעצטע וואך האט מען געפרעגט אזא שאלה. און מ'דארף זיך דא אפשטעלן און מיט מיט continue ען די chain of thought אין א מינוט. אברהם אבינו נאכדעם, אברהם אבינו געבט מעשר, יא? אברהם אבינו געבט מעשר, און נאכדעם, וואס זאגט אים מלך סדום? מלך סדום וויל אים געבן געלט. זאגט אים אברהם אבינו, תן לי את הנפש ורכוש קח לך. און איך נעם פון דיך גארנישט, גארנישט מיט נישט. זאגט רשי, ווייל דער אייבערשטער האט מיך צוגעזאגט עשירות און איך וויל עס נישט פון דיך. און אונז האבן מיר געפרעגט א קשיא וואס איז ממש א basic צריך עיון גדול, אז אברהם אבינו האט נישט קיין שום פראבלעם נעמען געלט פון אנדערע מענטשן, פארקערט, ווי אזוי געבט די אייבערשטער געלט? יא דאס איז דאך די מעשה מיט די jeep מיט די שיף מיט די דאס, יא? ווי אזוי געבט די אייבערשטער געלט? די אייבערשטער געבט געלט דורך דו געווינסט א מלחמה עס קומט געלט פון nowhere, דאס איז דאס, אזוי האט דאך די אייבערשטער געשיקט געלט. און ווען דו זאגסט דו זאגסט דו שיק ווארפסט צוריק די געלט איך וויל די אייבערשטער אליין זאלסט מיך שיקן, וואס זאגט די אייבערשטער? איך האב דיך געשיקט געלט דו האסט עס נישט גענומען, יא? ווען פרעה האט געגעבן פאר אברהם אבינו געלט און ווען אבימלך האט געגעבן אברהם אבינו געלט אזוי איז אברהם אבינו רייך געווארן. ווי אזוי איז אברהם אבינו רייך געווארן? ס'איז נישט געפאלן געלט פון הימל. פרעה און אבימלך האבן אים געגעבן געלט, אזוי איז ער רייך געווארן. so יעצט פארוואס ווען מלך סדום געבט אים געלט נעמט ער נישט קיין געלט? דאס איז א באמבע קשיא, נישט א, דאס איז א עכטע צריך עיון, ותאמר אני העשרתי את אברם, פארוואס האט ער נישט מורא אז, פארוואס זאגט ער נישט די זעלבע זאך פאר פרעה? וואס גייט דיך אן זאג יא. כ'מיין אז אז מ'דארף דא ארויסזומען, און דאס גייט אונז ארייננעמען אין די וואכעדיגע פרשה אויכעט. ס'דא דא, okay, hold that, hold that thought, לאמיך אביסל צוריקגיין. ס'איז געווען א מבול. פארוואס איז געווען א מבול? אונז אונז האבן נישט געגעבן קיין שיעור פרשת נח, so next יאר פרשת נח וועלן מיר רעדן פארוואס איז געווען א מבול. אבער די most, אין די most basic level, איז געווען א מבול ווייל די וועלט איז געשריבן געווארן מיט א געוויסע code. די וועלט איז געשריבן געווארן מיט מיט אין די DNA, אין די code, אין די software פון די וועלט שטייט אז ס'איז טוב וירא כי טוב, וירא כי טוב, וירא כי טוב, וירא כי טוב. כל אשר עשה והנה טוב מאוד. די וועלט איז א וועלט פון טוב מאוד. דאס איז די וועלט. און ווען מענטשן זענען רעים וחטאים און זיי זענען מושחתים, איז איז די וועלט, ס'ארבעט נישט. יא, ס'איז די מאשין איז נישט געבויט, ס'איז נישט געבויט פאר דעם. so וואס געשעט איז, איז ס'קען נישט עקזיסט, ס'קרעשט. די, ס'איז basically, די סיסטעם ווערט overwhelmed און ס'קרעשט. די די וועלט האט בכלל נישט קיין פלאץ פאר פאר א society וואס איז מושחת כל כולו. so וועגן דעם דארף מען א grand reset. יעצט נאך די מבול די אייבערשטער גייט שוין נישט טון. so די תורה וויל, די תורה געבט אונז יעצט basically נאך די מבול, eventually קומט מען צו צו אברהם אבינו. צו אברהם אבינו איז מכיר את בוראו, ויקרא בשם השם אל עולם. אברהם אבינו רעדט פון, יא, ער איז מכיר אין די אייבערשטער, און ער איז נישט נאר מכיר אין די אייבערשטער, אז די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, און דאס האבן אונז מאריך געווען כמה פעמים שוין, אין די שיעורים אין נביא און אנדערע, איך געדענק שוין אפילו נישט ווי מ'האט גערעדט דערפון, אבער ס'איז זייער זייער א וויכטיגע נקודה, אז אברהם אבינו'ס הכנסת אורחים אין זיין, אין זיין, יא, איך האב געהערט א שיעור די וואך, איינער האט מיך נאכגעזאגט, ס'האט מיך זייער געבאדערט, אז אברהם אבינו, basically די נקודה איז געווען אז אז אברהם אבינו'ס גמילות חסדים איז געווען א היכי תמצא צו קענען מאכן בעלי תשובה. כי בעצם בעצם, אברהם אבינו האט נישט געהאט קיין נערוון פאר מענטשן אין זיין הויז. נאר היות מענטשן זענען אריינגעקומען ביי אים אינדערהיים האט ער געזאגט, בענטשן, קיצור די גאנצע זאך איז געווען א ruse, ס'איז געווען א trick, ס'איז געווען א היכי תמצא, ס'איז געווען א א א, it was a means to an end. די גאנצע הכנסת אורחים בעצם איז געווען א means to an end. איך האלט אז ס'איז ממש געהארגעט די גאנצע זאך, פשוט, ממש א, ס'איז א עוולה צו די דמות פון אברהם אבינו. אבער. אבער וואס יא איז אז איך האב געהערט א איינער האט געזאגט א joke, אפשר האט מען עס גערעדט פון דא אין שול איך געדענק נישט, שטייט וואס איז פשט אז נח נח 120 יאר מאכט א תיבה און די עולם איגנארט אים, קיינער קוקט אים אפילו נישט אן, יא? און גארנישט, ער האט נישט געמאכט קיין בעל תשובה, אברהם אבינו מאכט מיליאנען מיליאנען בעלי תשובה, וואס איז געשען? וואס טוען זיי אנדערש? נאר די תירוץ איז פשוט, יא, דו גייסט שטיין און שטייסט אויף די corner מיט א ריזיגע sign, the world is ending און נאך אזוי און אזויפיל טעג, וויפיל בעלי תשובה גייסטו מאכן? דו ברענגסט זיי אריין אינדערהיים און דו געבסט זיי צו עסן, רבי שייע בר' משה, איז דעמאלטס קענסטו קענסטו אנפילן גאנצע stadiums. ס'איז זייער א גוטע joke, אבער בעומק מיין איך עס ליגט אין דעם א געוואלדיגע עמקות. די עמקות איז אז אברהם אבינו, אברהם אבינו איז בעל התשובה, ס'איז פונקט פארקערט ווי דער פלוני האט געזאגט וועגן די דאס. די הכנסת אורחים אלץ היכי תמצא. ס'איז פונקט ממש פונקט פארקערט. די נקודה איז אזוי. אברהם אבינו זוכט נישט מאכן בעלי תשובה. ויקרא בשם השם אלקי האדם. פיין, יא, 100%. אבער ווען אברהם אבינו איז מכניס אורחים, איז ער מכניס אורחים ווייל ווייל דאס איז די ריכטיגע זאך צו טון. ווייל די וועלט איז טוב און צדק און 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 די און און חסד איז אין די אין די עצם DNA פון די וועלט און די אייבערשטער איז חפץ חסד, איז א מענטש וואס וויל זיין מדמה לקונו זעט איין א ארעם מאן וויל ער אים העלפן. און נאטירליך א גוטע מענטש וויל העלפן אנדערע מענטשן. און אין א וועלט וואו דו גלייבסט אז ס'איז דא, די אייבערשטער איז חפץ חסד, און דאס איז בעצם גוט און ס'איז בעצם ריכטיג, ווילסטו אויך טון גוטס און דו ווילסט אויך טון ריכטיגע זאכן. און ווען אברהם אבינו מאכט הכנסת אורחים, די מענטשן פרעגן, מענטשן זענען נישט צוגעוואוינט דערצו. פארקערט, ס'איז, ס'איז, א מענטש טראכט, וואס איז פשט אין דעם מענטש? וואס איז פשט אז דא שטייט א מענטש וואס איז הונדערט יאר אלט און ער לויפט, ער לויפט נאך מענטשן אריינקומען ביי אים אינדערהיים? פארוואס? וואס, פארוואס טוט ער דאס? און דעמאלטס איז אברהם אבינו געבט אים נאכדעם א שמועס. די שמועס קומט, די שמועס קומט ווען די מענטש וואס איז געזעצן ביי די סעודה פרעגט אים פארוואס טוסטו דאס? פארוואס ביסטו א הצלה member? פארוואס דו האסט וואס צו טון מיט דיין לעבן? און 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 דעמאלטס געבט ער אים זיין world view. אזוי אזוי מאכט ער זיין נפש אשר עשו בחרה. ס'איז טאקע דורך דורך די דורכן לעבן א א א א לעבן פון חסד און א לעבן פון הכנסת אורחים און א לעבן פון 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 זיין מזדמן מה הוא רחום אף אתה רחום, דאס דאס איז וואס יעצט וואס די תורה געבט אונז איז די צוויי וועגן ווי אזוי מען קען אדורך גיין די וועלט, יא, so ס'דא אברהם אבינו אלע אבות, יא, אברהם, יצחק, און וועגן דעם האט מען געטראפן רבקה אזוי ווי די שידוך וואס מען האט געטראפן, יא, ס'דא די מהלך פון אברהם אבינו'ס מהלך פון הכנסת אורחים, און פון די צדק און משפט, כי ידעתיו למען אשר יצוה את בנות בית אחאב, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט, ס'איז דא די דרך השם, והנה כל אשר עשה והנה טוב מאוד. און נאכדעם איז דא די וועג פון סדום. און סדום, וואס איז סדום? וואס איז די defining, חוץ פון דעם וואס זיי זענען כל הארץ כולה משקה, אבער וואס איז די נקודה פון סדום? ס'שטייט אין יחזקאל, יא דאס איז די נביא, דאס איז שלום'ס הפטורה פאר די וואכעדיגע פרשה, איז so אונזער שלום דא האט זיין אייגענע הפטורה וואס ער זאגט יעדע וואך, based אויף א ענין א סיסטעם הידוע לו, איז וואס איז וואס איז די הפטורה וואס די וועלט זאגט די וואך? אה, פיין. איז יא, איז יא, איז ער זאגט יחזקאל פרק טז. ס'איז א שאלה צו נקרא מתרגם, נקרא ולא מתרגם. על כל פנים איז דארט שטייט אזוי. האסט אמאל געזאגט פרשת וירא? מסתם. יא. פארוואס זאגסטו שמות? אה, okay, פיין. okay. ניין, איך מיין ס'פאסיג אויך די וואך. אה, איז איך האב געטראכט פלעגש זאגן פלעגש בקיצור שטייט אין די משנה אז מ'זאגט נישט, ניין? שטייט נישט? ניין שטייט נישט כ'געדענק נישט. anyway, איז שטייט אזוי, שטייט אין די פסוק ווען די תורה רעדט דארט פון דאס, זאגט די פסוק אזוי, חי אני נאם השם אלקים, אם עשתה סדום אחותך היא ובנותיה, כאשר עשית את ובנותיך, אז ער רעדט דארט פליקט דארט אריין מוסר פאר כלל ישראל אז basically ענק זענען געווארן אזוי ווי סדום, וואס דאס איז א א common thread אין די נביאים אז סדום איז די דוגמא פאר א culture וואס ווערט פארדארבן עד הסוף, יא אזוי ווי שמעו כצין סדום עם עמורה, יא וכו' וכו' וכו'. יעצט, און אזוי ווי די פסוק אליין זאגט, גפרית ומלח שריפה כל ארצה כזית סדום ועמורה אדמה וצבוים, ס'איז די cautionary tale פון די תורה. איז וואס איז די cautionary tale? וואס איז די משמעות דערפון? שטייט דא אין יחזקאל זאגט ער אזוי אין פרק טז, הנה, זה היה עוון סדום אחותך. איז דאס איז פרשנות, יא, דאס איז די beauty פון די זאך, אז ער געבט דיך דא טייטש, א נביא זאגט דיך טייטש אויף וואס איז דא געשען. זאגט ער, וואס דאס איז געווען די עבירה פון סדום. גאון, שובעת לחם, proud, זעטיגע גראבע מענטשן, ושלוות השקט היה לה ולבנותיה. זיי זענען געווען שטיל, זיי האבן געהאט עסן, זיי האבן געהאט געלט, זיי האבן געהאט אלעס. א proud רייכע society. ויד עני ואביון לא החזיקה. ותגבהנה ותעשינה תועבה לפני ועשו את כאשר עשו. finished. געענדיגט. כ'האב געענדיגט מיט זיי. פארוואס? א proud רייכע society ויד עני ואביון לא החזיקה. און דאס בעצם איז די גאנצע נקודה פון די וואכעדיגע פרשה. און וואס געשעט אין די וואכעדיגע פרשה? די וואכעדיגע פרשה איז דא אברהם אבינו און וואס איז מכניס אורח, versus לוט, מען וועט רעדן באלד פון לוט, לאמיר נישט רעדן יעצט פון לוט, לאמיר רעדן פון וואס געשעט ווען איינער פרובירט צו טון וואס אברהם אבינו טוט, ס'איז דא דא א society וואס יד עני ואביון לא החזיקה. יעצט, ווען מען זאגט יד עני ואביון לא החזיקה מיינט נישט בעצם אז ס'איז נישט געווען מורא'דיג הכנסת אורחים, ווייל די גאנצע וועלט איז נישט געווען מורא'דיג הכנסת אורחים, אברהם אבינו איז געווען א חידוש איבעראל, אבער יד עני ואביון לא החזיקה מיינט אז institutionally, constitutionally, איז די פלאץ געווען להדיא יד עני ואביון לא החזיקה. יא, אז ס'איז געווען, אז די, אז די evil וואס איז דארט געווען, איז געווען, איז געווען עפעס נישט נארמאל. so, ס'איז דא א society וואס, וואס זייער נקודה איז ממש די antithesis פון אברהם אבינו. יא, so ס'איז א, so ס'דא איז דא אברהם אבינו וואס איז וירא וירץ לקראתם, און ער גייט און ער טוט פאר אנדערע מענטשן און ער invite מענטשן אריין אין זיין הויז, קום איך וויל share ן מיין געלט מיט דיך. יא, דאס איז די משמעות פון הכנסת אורחים. די משמעות פון הכנסת אורחים איז אז איך בין מער fortunate, איך וויל דיך געבן דאס וואס דו האסט נישט. איך וויל, איך, so איך וויל דיך געבן, קום אריין און נעם און עס און איך וועל דיך געבן, ואל הבקר רץ אברהם, יא אברהם אבינו האט דאך נישט קיין אהנונג ווער זיי זענען, ס'איז אזוי beautiful ווי די פסוק לייגט אראפ די גאנצע מעשה אז אברהם אבינו האט דאך נישט קיין אהנונג וואס ווי און ווען, און וירא מיט די בקר און ער האט עס געטון יעדן טאג. און ווערס, און וואס איז מיט די אנדערע society? וואס געשעט מיט די אנדערע מענטשן? איז די אנדערע מענטשן זענען מענטשן וואס די נקודה דארט איז אז זיי זענען רייך, אזוי ווי אברהם אבינו איז רייך, זענען זיי זענען רייך אבער זיי האלטן אן זייער געלט, און זיי לאזן, און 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 זיי האלטן עס אן און זיי share ן נישט מיט אנדערע מענטשן. און די תורה וויל דיך זאגן אז די society בעצם קען נישט exist ן, ס'קען נישט. ס'קען נישט exist ן ווייל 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 אין די וועלט איז נישט די אייבערשטער וואס איז וואס איז וואס איז חפץ חסד און די וועלט וואס איז געבויט אויף דעם קען נישט דערהייבן אזא א society וואס איז וואס איז אזוי selfish און וועגן דעם א א society וואס איז וואס איז stingy און selfish און שלעכט גייט זיך בעצם ברענגען צו זייער אייגענע destruction. גערעכט. אבער וועגן דעם גערעכט, א מבול וועט נישט זיין, אבער די גאנצע וועלט גייט נישט חרוב ווערן, אבער די אויב איין society ווערט שלעכט, און basically ס'דא א געוויסע סיסטעם, ס'איז אזא self clean system, אז זיי זיי גייען זיך אליין אויפעסן, זיי גייען זיך אליין אויפעסן און זיי גייען ברענגען זייער אייגענע destruction, און סדום איז געווארן אזוי שלעכט ביז, ווייל בדרך כלל, און דאס איז א זאך וואס מ'זעט דא אין די conversation פון די אייבערשטער מיט אברהם, איך jump אביסל איבעראל, אבער די די איך וועל ענדיגן די thought פשוט, ווייל אויב נישט וועל איך נישט קענען צוריקקומען. ווייל די אייבערשטער מיט אברהם זעט אויס טאקע, so so משה פרעגט אז לכאורה איז עס א סוג של מבול. יעצט, וואס איז די conversation די אייבערשטער האט מיט אברהם? די אייבערשטער האט מיט אברהם וועגן די פערציג, פופציג, זעכציג, די דרייסיג צדיקים, יא? so ס'איז דא א געוויסע הבנה מצד אברהם אבינו אז אויב ס'איז דא צדיקים, און די אמת איז ס'איז נישט נאר מצד אברהם אבינו ס'איז מצד די אייבערשטער, יא? ס'איז אז די אייבערשטער, ס'איז זייער אינטערעסאנט, ווייל די אייבערשטער כאילו פילט אז ער דארף clear ן די זאך מיט אברהם אבינו פארדעם. וואס איז פשט אין דעם? והשם אמר, המכסה נברא משני עושה, ידעת למען שתעשה בני זיידך ושם דרך השם דרך משפט. די אייבערשטער דארף א הכשר, ער דארף א הסכמה פאר, ס'איז א radical זאך. וואס די אייבערשטער גייט דא טון, און די אייבערשטער פילט אז ער דארף, ער דארף נישט עכט אברהם אבינו'ס הסכמה, אזוי ווייט ווי ער דארף אברהם אבינו זאל וויסן אז ס'איז ריכטיג. פארוואס דארף אברהם אבינו וויסן ס'איז ריכטיג? כאילו מה, זייער גוט, ידעתיו למען אשר יצוה את בנות ביתך בשם דרך השם לצדקה ומשפט, אויב אברהם אבינו גייט represent ן די אייבערשטער'ס צדקה און משפט, איז דארף אברהם אבינו וויסן אז דאס וואס די אייבערשטער טוט איז משפט. ווייל וויאזוי קען אברהם אבינו רעדן מארגן א lecture און זאגן אז די אייבערשטער איז חפץ חסד און די אייבערשטער איז ארך אפים ורב חסד ואמת, ווען מענטשן גייען זאגן ווי איז ער געווען ביי די שואה? אברהם אבינו דארף קענען ענטפערן אויף דעם. so די אייבערשטער זאגט אזוי, כי ידעת אני המכסה מן העברים אשר עושה, ס'איז נישט ריכטיג אז איך מוז אברהם אבינו זאל וויסן וואס איך טו, און און ער דארף פילן אז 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 ס'איז ריכטיג. און וואס איז געשען? נישט קיין גרויסע surprise, אברהם אבינו טאקע האלט ס'איז נישט ריכטיג. חלילה לך שופט כל הארץ לא יעשה משפט. אברהם אבינו ווען די אייבערשטער האט אים געזאגט וואס ער גייט טון, זאגט אברהם אבינו no way, it's unacceptable. די, ס'איז נישט משפט. אויב ס'איז דא לא ימות צדיק עם רשע. און וועגן איז אברהם אבינו הייבט אן negotiate ן. וואס איז פשט אין negotiations? פשט איז אז אברהם אבינו האלט און ס'איז ס'איז ממש ער קוקט מ'זעט ווי ווי אברהם אבינו ער שטיקל project זיך אליינס ווייל ער זאגט אויב ס'איז דא פופציג צדיקים וואס איז א נפקא מינה צו פופציג צדיקים אדער נישט? וואס איז די ווארט? אז די צדיק גייט אויך שטארבן? איז דעמאלטס, יא ווען עס קומט צו צען, ווייניגער ווי צען, איז דארט טרעט ער אוועק. אברהם אבינו איז מסכים אז עס איז דא ווייניגער ווי צען נישט. so עס איז אינטערסאנט, וואס איז געשען מיט די לא מות צדיק עם רשע? so כנראה אברהם אבינו האלט אז אויב ס'איז דא פופציג צדיקים קענען זיי קען איז קענסטו נישט אפ'פסק'ענען די שטאט ווייל זיי וועלן ווערן בעלי תשובה זיי וועלן ווערן בעסער. אברהם אבינו גלייבט אין מענטשן, ס'איז א מורא'דיגע נקודה. אברהם אבינו אזוי ווי ער זעט אז ער איז מצליח נפש אשר עשו בחרן, ער איז מצליח צו ברענגען מענטשן אין די הכרה פון די ריכטיגע וועג פון לעבן, איז האלט ער אז אויב ס'איז דא צדיקים קענען זיי דאס אויך טון, ביז די אייבערשטער זאגט אים ס'איז נישטא קיין צדיקים, ס'איז א שאד די צייט. אבער איך זאג מצד אברהם אבינו, דו זאגסט אז וואס איז דאס? די נקודה איז אזוי, ווילאנג ס'איז דא אין די וועלט איז בדרך כלל דא צדיקים מיט רשעים, און ממילא יעדע society האט צדיקים מיט רשעים, און די צדיקים גייען hopefully האבן השפעה אויף גענוג מענטשן אז די society זאל נישט קענען ווערן פארפוילט אדורך און אדורך און אדורך to the point אז זיי האבן נישט קיין זכות קיום. so דאס איז די נקודה, בדרך וועגן דעם איז נישטא קיין סדום יעדן טאג, ווייל נישט יעדע society איז סדום, נישט נישט יעדע society, קיין איין society בעצם כמעט ווערט נישט סדום, ווייל. ווייל ס'איז דא צדיקים. און אפילו די צדיקים זענען א minority, אבער די צדיקים האבן גענוג השפעה אז ס'דא גענוג מענטשן אז אז דו קענסט נישט זאגן אז די גאנצע סיסטעם איז פארדארבן. אז וואס? Exactly, אבער למעשה, יא, פיין. איז וואס געשעהט דא? איך בין all over the place, איך apologize, איך בין all, פיין, איז לאמיר דא, איז וואס גייט דא פאר? לאמיר א מינוט צוריק גיין צו די צו די conversation מיט אברהם און די מלך סדום דארט. לכאורה פשוט, אברהם אבינו האט נישט קיין פראבלעם נעמען געלט פון מענטשן, אבער געלט איז די crime פון סדום. וואס ער זאגט איז, איך האב געזען די די נציב לייגט זאגט עס beautifully, ער זאגט אז, ער זאגט עס אביסל אנדערש ווי איך האב עס, אבער הער וואס ער זאגט, ער זאגט אז אברהם אבינו, פרעה און אבימלך האבן געכאפט that they messed up, זיי האבן אנגעהויבן מיט די wrong מענטש, זיי האבן אנגעהויבן מיט די wrong מענטש האבן זיי אים געגעבן א tribute, פשוט צו באמת, I'm sorry, איך האב עס נישט געמיינט, איך האב זיך אנגעהויבן מיט די wrong מענטש, נעם עס און גיי, האסט מיך נישט געזאגט, איך וואלט עס קיינמאל נישט געטון, זיי זענען באמת צוגעקומען צו א פלאץ ווי זיי, יא, זיי האבן נישט געוואלט זיין אין די situation, און זיי האבן באמת מכבד געווען אברהם אבינו to the point אז עס איז דאס. סדום איז א רשע. און אברהם אבינו האט געוואוסט אויב ער נעמט געלט פון אים, גייט דער מענטש ארום גיין א גאנץ לעבן זאגן אני העשרתי את אברהם, אני העשרתי את אברהם. איך נעם נישט פון דיך קיין געלט. יעצט, ולא תאמר אני העשרתי את אברהם. איך מיין אבער, די נקודה דא איז, אז אז ס'גייט עד הסוף, ווייל סדום זענען רשעים. און וואס וואס די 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 גאון צבאות לחם, וואס יד עני בימי לא החזיקה, נעמען געלט פון אזא מענטש איז טרייפענע געלט. ס'איז נישט כח הפועל בנפעל טרייפענע געלט. ס'איז, דאס איז די crime פון סדום. די crime פון סדום איז זייער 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 relationship מיט זייער געלט. איך וויל נישט מיט סדום נעמען געלט. לאז מיך אפ. איך וויל דיך נישט קענען, איך וויל נישט וויסן ווער דו ביסט. תן לי את הנפש ואת הרכוש קח לך. דאס איז די, דאס איז די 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 dichotomy, איך ווייס נישט, די קאנטראסט צווישן צווישן אברהם אבינו און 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 סדום. איך בין א נפש, איך בין אין די ביזנעס פון נפש. איך בין תן לי את הנפש, איך וויל מענטשן, הנפש אשר עשו בחרן. אויפקלערן מענטשן, רעדן מיט מענטשן, טון מיט מענטשן, זיך אוועקגעבן פאר מענטשן, תן לי את הנפש, רכוש קח לך, נעם דיך דיין געלט, איך דארף נישט דיין געלט, איך וויל עס נישט זען. So, so דאס איז די picture וואס מען הייבט דא אן צאמצושטעלן מיט אברהם, יעצט לוט איז זייער אינטערעסאנט, לוט, איך האב אסאך, איך בין נישט, איך קען נישט, I couldn't figure out צו לוט איז א גוטע מענטש אדער נישט, וואס איז ער? So, פרשת לך לך איז ער טויג ער נישט, so, אברהם אבינו so ער איז קאלע געווארן, let's put it this way, I mean ער איז נישט בסדר, ער האט זיך צו, דו טראכסט אריין, שטעל דיך פאר דו קענסט זיין אברהם אבינו'ס neighbor, און די פראבלעם איז די געלט, לאז דיך אפ די געלט, ווער וויל נישט זיין אברהם אבינו'ס neighbor, right? ניין איך מיין ס'ליגט דא plain אין די תורה אז די תורה disrespect לוט פארן זיך לאזן אוועקגיין פון אברהם אבינו, ווער וועלכע משוגענער טוט דאס? ס'מאכט נישט קיין sense. איז און ס'איז נאך proven די fact ביי די fact אז ער גייט קיין סדום פאר די געלט, right? פון אלע פלעצער איז ער געגאנגען פון אברהם ביז סדום. יא אם הימין ואשמאילה, ער איז געגאנגען אזוי ווייט ווי anyone קען אמאל גיין. יעצט. איך זע עס נישט אלס אברהם וויל משפיע זיין, איך זע אז, ניין, איך זע אז אז ער איז זיין cousin, און פארקערט, ס'זעט אויס אין אנהייב אז זיי גייען צוזאמען, און און אברהם אבינו נעמט care פון אים, און ס'איז מורא'דיג און ס'איז גוט. איך זע נישט אז אברהם וויל מאכן א בעל תשובה, איך מיין איך זע דאס נישט אין די פסוקים, אבער אברהם אבינו, again, דאס איז כנל, אברהם אבינו מאכט בכלל נישט קיין בעלי תשובה, אברהם אבינו'ס בעלי תשובה געשעט אלס א result פון זיין lifestyle. דאס איז די השפעה וואס אברהם אבינו האט אויף מענטשן. די alternative world view וואס אברהם אבינו האט versus אברהם העברי, יעדער איז בעבר זה און ער איז בעבר אחר, גלייבן אין א וועלט וואו ס'איז דא inherent meaning און inherent justice, און און ס'איז בעצם א, דאס איז אזוי radically different פון anything else אז ס'האט א tremendous השפעה אויף מענטשן. יא, עד היום הזה, יא, ס'האט איבערגענומען די idea, אונז דארף מיר געבן קרעדיט פאר אברהם אבינו, די idea, די centrality פון די idea האט איבערגענומען די וועלט. דאס איז די defining נקודה פון וואס מען רופט Judeo-Christian values און אפילו די מוסלים וועלט. על כל פנים וואס איז וואס איז ריכטיג דארט איז די נקודה אז ס'איז דא inherent meaning און אז אז די אייבערשטער איז א חפץ חסד און וועגן דעם די די וועג דורכצוגיין די וועלט איז דורך חסד און דורך צדקה און דורך משפט. יעצט. איין מינוט, so לאמיר דא גיין אביסל. Okay? לאמיר לאמיר מיטגיין מיט דיך יעצט. ערשטנס זיין משים לב איז א funny זאך. איך געדענק שוין אפילו נישט וואס איך וואלט זאגן פריער. אבער anyway, אה וועגן לויט צו ער געווען א גוטע מענטש אדער נישט. So לעצטע וואך די פרשה איז א disaster. ער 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 איז געווארן, און נישט נאר דעם, אפילו מען קוקט די וואכעדיגע פרשה, די וואכעדיגע פרשה איז אסאך מער complicating, ווייל איך מיין די וואך קומט ארויס זייער גוט. יעצט again, again, ער איז, ס'דא א געוויסע, איך וואלט געזאגט, ס'דא א געוויסע פחיתות וואס איז דא ביי אים, יא, אזוי ווי די שקרן, אזוי ווי נוח, ס'דא א געוויסע פחיתות דארט און די מכשול וואס איז ארויסגעקומען דארט, און די fact אז ער וואלט אוועקגעבן זיינע טעכטער וואס איז אויך אביסל עם הארצות sound עס ווי, אבער overall מען קען נישט deny ען די fact אז ער ער מאכט מורא'דיגע הכנסת אורחים במסירות נפש ממש. יעצט מען ליינט די nuances, דאס איז beautiful, דו זעסט דאס, אונז האבן געהאט א לאנגע שיעור לעצטע יאר פרשת תולדות וועגן shepherds און און shepherds און farmers, געדענקסט? א מורא'דיגע שיעור, it's א מורא'דיגע ענין, anyway, אויב איז משים לב, יעצט וואס די יוס, יעצט גיימיר נישט יעצט אריינגיין דארט, עיין שם, אבער די די יסודיות'דיגע חילוק צווישן א shepherd און א farmer איז די connection מיט די לאנד, יא ער וואוינט אין א הויז, א farmer וואוינט אין א הויז ווייל ער וואוינט דא א גאנץ יאר און ער settled און האט א connection מיט די ערד, און א shepherd האט נישט קיין שום connection מיט גארנישט, ער גייט אין א אוהל איז ער יושב אוהל און ער דאס, דאס איז יעקב איש תם ישב אהלים, ס'איז עשו איש שדה, ס'איז נישט קיין שמועס פאר יעצט, על כל פנים אבער אויב דו ווילסט מיין צום לעבן איז א beautiful זאך. אברהם, קוק אין די וואכדיגע פרשה, איז אברהם, וירא אליו השם באלון הממרא, יא לאמיר האלטן, קוק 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 אויף אברהם אבינו'ס מעשה און לוט'ס מעשה, so ווי זיצט אברהם? פתח האוהל, ווי זיצט לוט? שער העיר, זייער גוט, יא? ס'איז זייער שוין א חילוק, אברהם אבינו וואוינט בכלל נישט קיין שטאט, נישט קיין שער העיר, ער וואוינט נישט קיין שטאט, ער וואוינט אין א אוהל דארט אין די wilderness, און ער וואוינט אין א עיר, און so ער איז יושב פתח האוהל, ער איז יושב בשער העיר, עס זעהן יעדע די פסוקים, די ווערטער, די ווארט אוהל קומט כסדר צוריק, געגאנגען אין די אוהל, ער גייט אהין אין די אוהל, ער גייט ארויס אין די אוהל, זי איז באוהל, די אוהל קומט ארויף הונדערט מאל, און יעדע מאל שטייט ביי אברהם אוהל שטייט ביי לוט בית. דאס איז פריער. so פריער איז אנהייב איז נאך ויעל עד סדום. אבער ווי לאנג האט גענומען פון לוט איז געווען ויעל עד סדום, און דא די וואך די פרשה פלוצלינג האט ער א הויז. און אברהם אבינו זיצן זיי תחת העץ, און ביי לוט זאגט ער על כן באו בצל קורתי, יא? איז ער צל קורתי מיינט אונטער מיין דאך. right? so ער וואוינט אין א בית און ער וואוינט אין א אוהל. so מ'זעט אז לוט בעצם איז איז ירד להשתקע, יא ער איז געווען ער איז געווארן part פון סדום, ממש ווי חזל זאגן בשער העיר, ער איז געווען ער איז געווען די mayor פון סדום, וואס איז די נקודה פון די mayor פון סדום? נקודה פון די mayor סדום מיינט ער איז נישט געווען דארט סתם א גאסט, און ס'איז ממש מבואר אין די פסוקים, אין די בית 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 וואס איז אוהל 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 זעסטו שוין אז לוט איז געווארן א סדומ'ניק בעצם, ער איז געווארן ממש part פון די part פון די culture און דאס איז די trajectory וואס ער האט גענומען זיין געלט, יא ער האט גענומען זיין געלט, יעצט די אמת איז לוט איז חרוב, דאס איז א פחד וואס איך האב פשוט עומד געווען אויף נעכטן, סדום איז חרוב געווארן לעצטע וואכעדיגע פרשה. יא, סדום איז חרוב געווארן. ס'איז געקומען א קעניג, ער האט גענומען גאנץ סדום, און מיט אלע זייער געלט איז ער חרוב, ס'איז געווען אויס סדום. אברהם אבינו האט געראטעוועט סדום. ער האט צוריקגעלייגט די גאנצע זאך אין פלאץ. אברהם אבינו גלייבט אין מענטשן. דאס איז א מורא'דיגע נקודה. אברהם אבינו גלייבט אין מענטשן to a fault. right? ווייל אברהם אבינו האלט אז אז מענטשן בעצם זאלן זיין גוט. און וועגן דעם ווען די אייבערשטער לכאורה, מען קען ממש עס אנקוקן אז סדום איז חרוב געווארן אלס א עונש פון די אייבערשטער שוין דעמאלטס. זענען שוין געווען אנשים רעים וחטאים דעמאלטס, זיי זענען חרוב געווארן. נאר אברהם אבינו איז זיי געגאנגען האט זיי געראטעוועט און די אייבערשטער האט אים געלאזט. און וואס געשעט דא די וואך אין די פרשה איז, אברהם אבינו וויל ראטעווען סדום נאכאמאל. און דא זאגט די אייבערשטער ניין ניין ניין, ענק קען העפען. no more. זיי זענען שלעכט, איך האב דיר שוין געגעבן איין try. איז דא די idea פון א צדיק וואס איז מגן און א צדיק וואס וואס בעט און פועל'ט, no problem. דאס אלץ האט א גבול. so לעצטע וואך לוט איז געראטעוועט געווארן בזכות אברהם אבינו. די וואכדיגע פרשה איז מבאר אז די אויב די אויב ס'איז נישטא קיין צען מענטשן איז פשט די society איז אדורך און אדורך און אדורך רע. ס'דא א מורא'דיגע מדרש, ממש א מורא'דיגע מדרש. די מדרש זאגט אז. בכלל ווייל ס'איז gorgeous conversations דא צווישן די אייבערשטער און און אברהם, יא אברהם אבינו ממש שרייט אן די אייבערשטער צו ער מעג עס יא טון צו ער מעג עס נישט טון, איז די מדרש זאגט, פארשטייט זיך יעצט גיי איך עס נישט טרעפן, אה, הער א מדרש, אמר רבי לוי, אברהם אבינו שטייט און ער וויל פועל'ן ביי דעם אייבערשטן זאל נישט חרוב מאכן סדום, זאגט אים דער אייבערשטער, זאגט ער, זאגט אים אמר רבי לוי, השופט כל הארץ לא יעשה משפט, וואס מיינט דאס? אם עולם אתה מבקש, זאגט אברהם אבינו, דו ווילסט א וועלט? אם עולם אתה מבקש, אין דין. ואם דין אתה מבקש, לית עולם. ווייסט דו, די אייבערשטער, אברהם אבינו זאגט צו די אייבערשטער, הער מיך אויס, דו קענסט נישט, את תפס חבלא בתרין ראשין, בעי עלמא ובעי דינא. מורא'דיג. הער די שפראך, ס'איז אזוי שיין. אם לית את מוותר צווחא, לית עלמא יכול קאים. אברהם אבינו זאגט פאר די אייבערשטער, you're burning the candle on both ends. ער זאגט עס ממש, פשוטו כמשמעו. את תופס את החבל בשני ראשים. ער זאגט פאר די אייבערשטער, דו האלטסט אן די שטריק אין ביידע הענט, דו קענסט דאס נישט טון. אדער האסטו דין, אדער האסטו די וועלט. ס'קען נישט גיין. אויב דו ווילסט impose ן דין אויף דער וועלט, גייט די וועלט נישט שטיין. זאגט דער אייבערשטער פאר אברהם, אמר הקדוש ברוך הוא, אברהם, אהבת צדק ותשנא רשע, דו האסט ליב צדק, ותשנא רשע, און דאס איז די פשוט פשט אין די פסוק, מיינט, ותשנא רשע, און דו האסט פיינט רשע. זאגט דער אייבערשטער פאר אברהם אזוי, אהבת לצדק את בריותי, דו האסט ליב מלמד זכות זיין אויף מיינע בריות, ותשנא רשע מאנת לחייבן, און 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 דו קענסט נישט זען שלעכטס, און דו קענסט נישט לאזן דין, און וועגן דעם האב איך דיך בוחר געווען, און וועגן דעם האב איך דיך אזוי ליב. יא? איך מיין, למעשה אבער די אייבערשטער נעמט נישט אן וואס אברהם, basically די אייבערשטער זאגט פאר אברהם אבינו, I love you so much, וועגן דעם האב איך דיך אזוי ליב, אבער איך גיי דיך נישט פאלגן. יא, דאס איז וואס ער זאגט אים. יא, אברהם אבינו שטייט, אברהם אבינו זאגט פאר די אייבערשטער, דו קענסט נישט, קענסט נישט האבן א דין, דו קענסט נישט האבן דין מיט א וועלט. אדער דין אדער די וועלט, דו קענסט נישט האבן ביידע. דארפסט אביסל מוותר זיין. זאגט דער אייבערשטער אברהם אבינו, וועגן דעם האב איך דיך אזוי ליב, ווייל דו קענסט נישט possibly, דו קענסט נישט זען דין בכלל. אבער למעשה וואס דער אייבערשטער זאגט פאר אברהם אבינו איז, אז ס'איז דא א point ווי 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 ס'מוז זיין דין, און אברהם אבינו מוז עס accept ן, יא, אברהם, דער אייבערשטער ברענגט אברהם אבינו צו א פלאץ ווי אברהם אבינו מוז accept ן אז יעצט דארף מען פארברענען סדום, אפילו מיט לוט אינעווייניג, יא, יעדער איינער דארף גיין. וואס איז די ultimate disagreement? Morals צווישן אברהם אבינו און סדום? וואס איז די. די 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 בעומק די disagreement פון אברהם אבינו און סדום איז ווי אזוי זיי קוקן אן די וועלט. די אברהם אבינו'ס הכיר את בוראו ויקרא בשם השם אל עולם ליגט אין דעם א הכרה אז ס'איז דא inherent justice אין די וועלט. ס'איז דא א inherent the buck stop somewhere. און אויב the buck stop somewhere איז יעדע אויב די וועלט איז געבויט אין א געוויסע וועג איז יעדער איינער has to carry himself in a certain way. דו דארפסט דיך צושטעלן. ניין, נישט מצוות בני נח, נאכאמאל, זענען intuitive מצוות, יא? גנב'ע נישט, רבה רבה, און נישט נאר דעם, אברהם אבינו האט א demand אויך אז ס'איז נישט נאר וואס thou shalt not, ס'איז אויב דו האסט די הכרות, די הכרה וואס אברהם אבינו האט, איז דעמאלטס הכנסת אורחים איז אן integral part פון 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 די וועלט. און און די וועלט איז געבויט אזוי, פשט איז אז די וועלט flourish ט, און אברהם אבינו, איך מיין דאס איז וואס די תורה וויל דא זאגן, אז די וועלט flourish ט דורך מענטשן ווי אברהם אבינו, היות די וועלט איז געבויט אויף אזא סיסטעם, איז ווען ס'איז דא מענטשן ווי אברהם אבינו וואס זענען חפץ חסד, די וועלט flourish ט און פון זיי קומט ארויס אהבה המון גוים און ס'ווערט מורא'דיג successful. און די society פון יד עני ואביון לא החזיקה ווערט חרוב ונחרב און ס'בלייבט גארנישט, to the point by the way, רעדנדיג פון secondary figures, ווער זענען די secondary supporting roles אין די מעשה פון סדום? ניין, לוט איז די main figure, איך רעד אין די מעשה פון סדום אליין. So, ניין. זיין ווייב און זיינע איידעמער. ס'דא א גאנצע מדובר דא וועגן די איידעמער דארט, ווער care ט? כ'מיין באמת, יא די איידעמער האבן געשיקט אזוי, זיי האבן געלאכט, זיי האבן געדענקט, ווער care ט וועגן די איידעמער? און די ווייב? יא, קומט אריין אהין, דרייט זיך צוריק, איז זי געווארן א נציב מלח. So די ווייב מיט די איידעמער איז אויב, עפעס א מורא'דיגע nuisance דארט אין די מעשה. איך מיין די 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 עומק דערפון איז, אז די תורה וויל דיך זאגן, מיט א ווארט איינער האט געזאגט אזוי, וואס זענען די נעמען פון לוט'ס זין? יאך האב געפרעגט די שאלה פאר צענדליגע אידן, זיי האבן געהייסן עמון און מואב. זייער גוט. וואס איז וואס איז וואס איז די עומק דא? די עומק איז אז די תורה וויל דיך זאגן אז פון סדום איז גארנישט ארויסגעקומען חוץ פון לוט. פשט איז אזוי אז אפילו די קינדער וואס זענען ארויסגעקומען דארט זענען נישט זיין ווייב און נישט זיינע איידעמער, ס'איז לוט מיט זיינע אייגענע טעכטער. ס'האט געמוזט זיין אזוי ווייל פון סדום קען גארנישט ארויסקומען, ווייל גארנישט survive ט נישט סדום, ס'איז א חורבן מוחלט. פון א society וואס איז רע מוחלט, גארנישט גארנישט איז ארויסגעקומען פון דארט, די איינציגסטע זאך וואס איז ארויסגעקומען, די המשך וואס קומט יא ארויס פון דארט איז לויט פון די חתן זייט און לויט פון די כלה זייט, that's it, נישט דא עפעס אנדערש. און און דאס איז די די יעצט גיימיר צוריק גיין א מינוט, די מלאכים קומען אן, אברהם אבינו קען נישט ראטעווען לוט, אברהם אבינו האט געטרייט, די אייבערשטער האט אים געזאגט no thank you, און אברהם אבינו האט עס געמוזט accept ן און איז אהיים געגאנגען, finished, ער האט אויפגעגעבן, אברהם אבינו איז אהיים געגאנגען אויפגעגעבן אויף לוט. וואס איז יעצט געשען? וואס איז יעצט געשען איז, דו ווייסט ווער האט געראטעוועט לוט? לוט האט געראטעוועט לוט. די מלאכים קומען אן, אין סדום טאר מען נישט מאכן קיין הכנסת אורחים, יעדער קען די rule. יא, יד עני ואביון לא החזיקה, די מעשה מיט די מיידעלע מיט די האניג מיט די זאך, יעדער ווייסט, יא, דארט ס'איז א, ס'איז א, יעצט לוט דא האט אן option פון קוקן די אנדערע וועג, און נישט נאר ער וואלט געדארפט קוקן די אנדערע וועג, עס איז געווען suicidal נישט צו קוקן די אנדערע וועג. און לוט, סוף כל סוף, וואס האט ארויסגענומען לוט פון סדום איז נישט געווען אברהם אבינו'ס תפילות. אברהם אבינו לעצטע וואך האט אים געראטעוועט און קומען ראטעווען. אברהם אבינו'ס תפילות די וואך האט אים להדיא נישט געראטעוועט. וואס האט געראטעוועט סדום, וואס האט געראטעוועט לוט פון סדום איז געווען אז ער האט זיך געפרואווט אלס א צדיק. ער האט זיך געפרואווט אז ער בעצם באלאנגט נישט אין סדום. און ער און כאילו אז אפילו איך בין נכשל געווארן, אפילו איך האב זיך געבויט א הויז מיט א דאך, און אפילו איך בין נאכגעגאנגען די געלט מיט די רכוש מיט די גאנצע מעשה, סוף כל סוף ווען push comes to shove האט ער געמירט אברהם אבינו ממש ווי א תמים. און וויפיל מען וויל טרעפן קריטיק אין לוט'ס הכנסת אורחים, ס'איז א spitting image פון אברהם אבינו. און איך מיין דאס איז די גאנצע נקודה דא. די פסוק זאגט דאך אברהם אבינו איז הכנסת אורחים און לוט'ס הכנסת אורחים side by side, זאל זיי קאמפעירן צו פארשטיין באמת ווי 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 בשלימות לוט'ס הכנסת אורחים איז געווען. פארקערט, ס'נישט קיין קריטיק. און וואס האט געראטעוועט לוט סוף כל סוף, basically די איינציגסטע זאך וואס קען ארויסקומען פון סדום איז אז אויב ס'איז דא א א פינטעלע אברהם אבינו אין סדום איז דעמאלטס ווערט ער נישט חרוב מיט סדום. ס'איז א אינטערעסאנטע זאך ווייל ווען אברהם אבינו האט געזאגט פאר די אייבערשטער צד להמית צדיק עם רשע ואוהב צדיק כרשע אין ווייניגער ווי צען האט אברהם אבינו פארשטאנען אז אפילו אויב ס'איז דא ווייניגער ווי צען כנראה קענען זיי נישט האבן קיין שום השפעה ממילא דארפן זיי שטארבן, אבער די אייבערשטער האט געזאגט אז ס'איז דא איינער אין סדום וואס מאכט הכנסת אורחים גיי איך אים רוקן אין די זייט, און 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 יעצט again ער גייט גארנישט גארנישט, לוט איז ארויסגעקומען אן קיין געלט, וואס כ'מיין ס'איז beautiful, יא זיין געלט איז נישט ארויסגעקומען, אלץ געבליבן דארט, און זיינע ווייבער און איידעמער וואס זענען לכאורה סדום מענטשן זענען אויך נישט געווען, זיי זענען אלע געבליבן אין סדום, יעדע זאך וואס ער האט באקומען אין סדום איז געבליבן אין סדום, און אפילו די געלט וואס האט אים לכתחילה גענומען קיין סדום איז אויך געבליבן אין סדום, די איינציגסטע זאך וואס איז ארויסגעקומען איז געווען זיך אליינס. ווייל ער איז א מכניס אורח, און דאס איז beautiful אז ער האט זיך אליינס ארויסגענומען פון סדום, ער ער האט ער האט זיך געפרואווט, ער האט זיך געפרואווט אלס, און עס איז מורא'דיג, ווייל די אמת איז וואס וואלט געשען ווען די מלאכים קומען אן און לוט נעמט זיי נישט אריין אינדערהיים? וואס איז דא צו טון? דרייט מען איבער סדום, מען גייט נישט ווארטן, די אייבערשטער האט געזאגט טאקע צעקתו באה אלי, דאס finished, מען גייט חרוב מאכן סדום, און זיי זוכן נישט ארויסצושלעפן מענטשן, finished. איז ס'איז מורא'דיג, ער האט ער האט זיך מוסר נפש געווען, ס'איז די ultimate מיינען מען טוט פאר יענעם טוט מען פאר זיך, ס'איז ער האט ער האט ווען נישט, און ס'איז אזוי נאטירליך געווען פאר אים עס נישט צו טון, די peer pressure און די law און די דאס האט נישט געלאזט עס טון. okay, so if we have to pick up all the loose ends, וואס וואס האבן אונז וואס האבן אונז דא געזען? so וואס מ'האט געזען איז אזוי. ווי לאנג גייען אונז שוין? forty three? פיין. איז לאמיר לאמיר זען די חומש דא. פיין. און that's it. און לויטן ווערט נעלם פון די מעשה. און that's it. ער איז שוין נישט דא. מ'האט שוין געענדיגט מיט אים. ער קומט שוין נישט צוריק. so אויב מען יעצט די תורה, אונז האבן געלערנט די רמב ם אין שמונה פרקים, די רמב ם אין שמונה פרקים זאגט אז די סיבה פארוואס די תורה פארציילט די מעשה פון די אבות איז אז מען זאל וויסן וואס מען דארף emulate ן און מען זאל וויסן וואס ווי אזוי מען דארף לעבן, יא מען הייבט אן די גאנצע תורה מיט א ספר בראשית וואס איז basically א code ווי אזוי אונז דארף מען מחנך זיין אונזערע קינדער און ווי אזוי מען דארף לעבן און ווי אזוי מען דארף טראכטן און יא די code of ethics, און פונקט אזוי וויכטיג ווי עס איז צו פארציילן וועגן אברהם יצחק און יעקב איז וויכטיג צו פארציילן וועגן סדום. די caution, די ultimate cautionary tale, וואס געשעט, יא ווייל מיט ווען אויב דיין book האט נאר מעשות פון אברהם מיט יצחק מיט רבקה מיט אלע שיינע מעשות, איז האסטו נישט געגעבן פאר דיינע קינדער א חינוך, מין האסט זיי געזאגט שיינע מעשות. די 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 שלימות אין די מעשה איז אויב דו פארשטייסט וואס געשעט, וואס געשעט אין א וועלט וואס איז נישט אברהם יצחק און יעקב, וואס געשעט אין א וועלט וואס איז corrupt און ס'איז רע און ס'איז שלעכט און ס'איז יד עני ואביון לא החזיקה. און דאס דארף מען אויך פארציילן, און מען דארף פארציילן אז ווי שלעכט די society איז געווען און ultimately וואס איז געקומען, און אז דאס ווערט חרוב עד הסוף, און יעדע זאך וואס האט קיום אין די וועלט איז נאר ווייל ס'איז צוגעשטעלט צו די מהלך פון טוב מאוד, ס'איז צוגעשטעלט צו וירא והנה כל אשר עשה והנה טוב מאוד. אין א אנדערע וועלט קען זיין אז א מבול גייט נישט געשען, און די אמת איז קען זיין אין אונזער society אפילו א מהפכת סדום גייט נישט געשען, אבער וואס גייט געשען איז זיי גייען זיך אויפעסן איינער דעם צווייטן, און דאס קען נישט קושטא קאי שיקרא לא קאי, זיי גייען זיך אויפעסן to the point ווי יא ס'איז דא די מייז, יא ס'איז דא עפעס א story וועגן די מייז, האסט אמאל געזען? וואס זיי האבן זיך אנגעהויבן עסן אליין איינער דעם צווייטן? מייז, so ס'איז געווען א, ס'איז געווען א story וואס זיי האבן געמאכט, אז ס'איז געווען מייז וואס זיי האבן געגעבן צו עסן עפעס געפערליך אסאך עסן, און וואס איז געשען, ultimately איז געשען, meaning נארמאלע מייז, איז דא עסן און finish, אזוי ווי, און so דארט, וואס איז געווען, וואס איז געווען די נקודה, ס'איז געווען צופיל עסן, און basically זיי האבן זיך, eventually זיי האבן זיך אלע אויפגעגעסן איינער דעם צווייטן, cannibalism, ממש וואס איז בעצם נישט נאטירליך פאר זיי, איז די. דאס אונז זעמיר אויך אזוי, יא דאס איז די נקודה, אויב מען ווערט גראב און מען האלט און אונז האמיר דא, ווען אונז זיצט מען זיך אוועק און מען ליינט די פרשה, און די פרשה הייבט זיך אן מיט אברהם אבינו וואס לויפט נאך מענטשן, יא ער וויל געבן, ער וויל אריינברענגען מענטשן, ער איז קראנק און אלט און האט יעדע excuse אין די book, און ער וויל זיך אפגעבן מיט אנדערע מענטשן, ער וויל share ן מיט אנדערע מענטשן, דו האסט, און נאכדעם האסטו א society וואס קלאפט אפ די טיר און לאזט נישט אנדערע מענטשן, די message וואס אונז זאגן איז אז דאס ווערט א אב המון גוים, דאס איז א א פלאץ וואס וואס flourish ט און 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 גיבט לעבן און חיות, און דאס איז עפעס וואס מען עסט זיך אויף איינער דעם צווייטן, ס'בלייבט נישט גארנישט. און unfortunately די פלאץ ווי דאס קלאפט זיך אויס, אזוי ווי ביי די מבול, איז ביי געלט. יא, ס'איז א אינטערעסאנטע מעשה. אזוי ווי די מבול זאגן חזל לא נחתם גזר דין ממנו על הגזל, מלאה הארץ חמס. דא איז אויך. יא, meaning ס'איז ultimately ווי ס'קומט וואס איז וואס מאכט א מענטש, דארט קענסטו זען די מענטש. יא, א מענטש וואס האלט עס אן און יא און איז גאון צבאות לחם, ער איז מורא'דיג פול און זאט און proud און רייך, און ידעני ואביון לא החזיקו איז דארט איז ווי עס געשעט, ס'געשעט ווען מענטשן ווערן connected צו די רכוש, און וועגן די רכוש צוקריגט מען זיך מיט מיט אברהם אבינו, און וועגן די רכוש גייט מען וואוינען לעבן מענטשן וואס מען וואס מען טאר נישט וואוינען לעבן. דאס איז די trajectory. ס'איז נישט סתם גוטע מענטשן versus שלעכטע מענטשן. ס'איז א cautionary tale, א מענטש ווי לוט, וואס בעצם בעצם, און איך מיין אז אפשר זאל מען טאקע נישט נאר מלמד זכות זיין, איך מיין די תורה געבט אונז, לוט למעשה הייבט זיך אן וואויל און ער ענדיגט זיך וואויל. און אינמיטן איז געווען, אינמיטן האט נישט געטויגט, יא, קען זיין most פון זיין לעבן, אבער סוף כל סוף, ער האט אנגעהויבן, ס'ליגט דא א נקודה אז לוט בעצם איז נישט געווען קיין שלעכטע מענטש. און ס'הייבט זיך אן ביי אלע פון אונז, אונז זעמער אלע נישט שלעכטע מענטשן. ווען מ'ווערט צו connected צו די רכוש, און ויהי מריב בין מקנה רועה לוט און דאס, אונז זעמער נישט שלעכט, אונז זעמער competitive. אונז זעמער greedy. און מ'דארף undercut ן, און מ'דארף דאס, און נאכדעם, דאס איז די society וואס מ'ווערט comfortable, דאס זענען די מענטשן וואס מ'דרייט זיך מיט, אפילו בעצם דו אליין disrespect סט יענע מענטשן. די פראבלעם איז אז די מענטשן גייען דיך עסן פאר supper איין טאג, און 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 דו גייסט דיך אליין עסן פאר supper, יא דאס איז די נקודה, ס'איז א ס'איז א cannibalistic system, די די סדום environment פון greed און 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 נעמען און נעמען און נעמען און און אלע זוכן זיך איז א cannibalistic system, יעדער עסט זיך אויף איינער דעם צווייטן און ס'ווערט חרוב און נחרב און ס'האט נישט קיין קיום. און דאס איז וואס מ'דארף, און וועגן דעם ווען אונז דארף מיר אביסל צוריק גיין צו אברהם אבינו'ס וועלט, תן לי את הנפש ואת הרכוש קח לך. און finished. מען דארף, מען דארף האבן די די relationship מיט געלט. איך בין נישט, איך, וועגן דעם, אברהם אבינו געבט מעשר. ס'איז א זייער אינטערעסאנטע זאך. אברהם אבינו געבט מעשר פון געלט וואס ער פלאנט נישט צו האלטן. יא, ער געבט מעשר. מעשר מכל. איז, ס'איז א מורא'דיגע נקודה, ווייל, ווייל basically, אברהם מיט די מלך סדום טרעפן זיך ביי מלכי צדק. right? זיי טרעפן זיך ביי מלכי צדק, און אברהם אבינו נעמט 10% פון די גאנצע מעשר און ער געבט עס פאר מלכי צדק. קענסט דיך פארשטעלן ווי די מלך סדום'ס אויגן זענען ארויסגעפאפט. דו קענסט אים גארנישט זאגן ווייל ער האט דאך דא געראטעוועט די גאנצע מעשה. ער נעמט 10% און ס'איז דא דא א, און נאכדעם די rest זאגט ער נעם גיי איך דארף עס נישט האבן. so מען דארף, אברהם אבינו האט נישט פיינט געלט. אברהם אבינו נעמט געלט פון פרעה, נעמט געלט פון אבימלך, פארקערט, אברהם אבינו קען טון זייער אסאך גוטע זאכן מיט געלט. געלט איז נישט שלעכט. מען קען געבן, מען קען share ן, מען קען אלע האבן א גוטע לעבן צוזאמען. גראדע א שיינע זאך, א beautiful, א מורא'דיגע נקודה וואס איז מודגש אין די תורה. די זאכן, מען דארף כאפן די נקודות. ווען אברהם אבינו מיט דאס אז ער נעמט נישט געלט מחוט ועד שרוך נעל, ער וויל נישט touch ן די געלט פון מלך סדום, אבער די נערים, פשט אזוי, ווען דו נעמסט מענטשן אין מלחמה, זאגט מען יעדעם איינעם צו א געוויסע פערסענט פון די loot. און אברהם אבינו זאגט די אנדערע מענטשן מיינע חומרות גיי איך נישט deposit ן פארקערט, ער זאגט פאר מלך סדום, פאר די חברה דארט אן אשכם עמרם מיט די חניכים, דאס, זיי דארפן באקומען זייער דאס. איך וויל גארנישט, אבער זיי דארפן באקומען וואס זיי דארפן באקומען. ס'דא דא, again, אברהם אבינו האט נישט קיין פיינט קיין געלט, האט פיינט סדום, האט פיינט everything they stand for, און האט פיינט זייער געלט, ווייל זייער געלט איז רע, זייער געלט איז וואס עסט זיי אויף, זייער געלט איז וואס וואס האט זיי חרוב געמאכט eventually. איז וועגן דעם, אונז דארפן create ן א געוויסע distance, און אונז דארף מיר אייביג געדענקן אז אונז זעמיר נפש מענטשן, אונז זעמיר נפש, תן לי את הנפש, דאס דארף, דאס איז, דארף מען צוריק גיין צו אברהם תן לי את הנפש, און אברהם ווי די אמת איז דער נפש, דו ווייסט וועלכע נפש ער רעדט פון? ער רעדט פון די נפש פון סדום. יא, תן לי את הנפש רכוש קח לך, וועלכע נפש רעדט ער פון? יא, ס'איז מענטשן פון סדום. אבער אברהם אבינו גלייבט אין מענטשן. ער איז איז אזא אפטימיסט, ער גלייבט אזוי, ער האט זיי געראטעוועט, און קוק וואס איז געשען מיט זיי, ער האט זיי געראטעוועט, און די וואך האט ער גע try ט נאכאמאל. ער איז א helpless optimist, און ער גלייבט אז מענטשן קענען זיך טוישן, און ער גלייבט אז מענטשן זענען בעצם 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 גוט. so, אונז דארפן נעמען אביסעלע פון די אמונה, און יא, ס'איז א ווארט פון ווארקער רבי, פרשת נח. ווארקער רבי זאגט אז נח, שטייט אין רשי דארט, נח בקטן האמונה, אוי, מאמין ואינו מאמין שיבוא המבול, יא, ער איז נישט אריין אין דאס, איז האט ווארקער רבי געזאגט, נח בקטן האמונה היה מאמין, אז ער האט געגלייבט אין די קטן האמונה, ער האט געגלייבט אין די קליינע מענטשן, איז וועגן דעם לא היה מאמין שיבוא המבול. יא, ס'איז א מורא'דיגע נקודה. דאס איז געווען אברהם אבינו. אברהם אבינו איז געווען בקטן האמונה היה מאמין, כפשוטו, יא. אברהם אבינו האט געגלייבט אין סדום, ער האט געגלייבט אין מענטשן דארט, אז יעדע מענטש תן לי את הנפש, יעדע מענטש קען זיין נפש אשר עשית בחרן. מענטשן קענען זיין גוט, מענטשן קענען זיין וואויל, מ'דארף זיי, מ'דארף רעדן מיט זיי, מ'דארף זיי אויפקלערן, מ'דארף זיי ווייזן, און דעמאלטס וועלן זיי זיין גוט. Unfortunately, איז אזוי, רוב אויב אונז זעמער fortunate גענוג צו זיין ארום אברהם אבינו, איז דעמאלטס געשעט דאס. וועגן דעם אפילו לוט וואס האט געזינקן און ער איז געפאלן, איז עס צוריק ארויפגעקומען, עס האט געשיינט, איז אונז זעמער אלע, על כל פנים, זעמער, אונז זעמער זיין אברהם אבינו מענטשן, אונז זעמער זיין נפש מענטשן, תן לי את הנפש, און געלט, געלט איז נישט פעך, קען טון זייער גוטע זאכן מיט געלט, נאר געלט וואס איז דא איז פעך, so זיין careful נישט צו ווערן קיין סדום, נישט צו נאכלויפן די כל כיכר הירקן כולה משקה, ס'איז beautiful די parallel אין די פסוקים, יא וואס שטייט דארט? וואס שטייט ביי לוט? ווען לוט originally האט האט דאס, וואס שטייט דארט? מ'דארף זען די parallel, איז לוט זאגט אים דארט, וישא לוט את עיניו, וירא את כל כיכר הירדן כי כולה משקה. וואס שטייט דא? אברהם אבינו איז א scene וואס בעצם ס'איז בכלל נישט מבואר אין די פסוק פון וואס עס שטייט, אסאך מאל די פסוק זאגט עפעס זאכן וואס דו ווייסט נישט וואס ער וויל אפילו, די פסוק זאגט דארט נאך סדום, נאך די גאנצע מעשה פון סדום, וויאזוי ענדיגט זיך די מעשה? פון א מורא'דיגע scene, פון אברהם אבינו שטיין און וישקף על פני סדום ועמורה ועל כל פני הארץ הכיכר, וירא והנה כיכר הכבשן. עס איז די זעלבע זאך, יא, ער זעהט דארט די כיכר הירדן ככולה משקה, ס'איז מורא'דיג שיין. וואס איז די end פון די מעשה? די זעלבע כיכר, וישקף, פון די זעלבע פלאץ, יא. ס'איז פשוט אז די פלאץ דארט ווי ער איז געשטאנען איז די זעלבע פלאץ ווי לוט איז געשטאנען ווען ער האט געקוקט. זיי ביידע שטייען אין די זעלבע פלאץ. און דאס איז 20 years later. און ער קוקט און גארנישט. דאס איז די, דאס איז די result. און בקיצור, איז זאל מען אונז דאס געדענקן, אונז זאל מען זיין נפש מענטשן, און so דאס איז די, דאס איז די מעשה וואס איז דא. יאללה, גוט שבת. ס'איז אזא dramatic scene, ווי ער שטייט אין די credits גייען. ס'גייט.